مشايخنا معلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم لجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم تغشانا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صلوا إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. كتاب آداب تلاوة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي امتن على عباده بنبيه المرسل صلى الله عليه وسلم وكتابه المنزل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. حتى اتسع على أهل الأفكار طريق الاعتبار بما فيه من القصص والأخبار واتضح به سلوك المنهج القويم والصراط المستقيم بما فيه من الأحكام وفرق بين الحلال والحرام فهو الضياء والنور وبه النجاة من الغرور وفيه شفاء لما في الصدور ومن خالفه من الجبابرة قسمه الله ومن ابتغى العلم في غيره أضله الله. Kitabu Adabi Tilawatil Quran. Kitab adab-adab membaca Al-Quran. Alhamdulillah kita sudah tuntung mempelajari Kitabu Asraril Hajj, kitab rahasia haji. Nah, sesudah sekian lama kita mempelajari, akhirnya tuntung. Nah, kita memasuki kitab nang berikutnya. Jadi ini ngarannya kitab di dalam kitab. Artinya di dalam kitab Ihya ada 40 kitab, 40 bagian. Nah, nang terbagi pulang ke dalam 4 juz, 4 jilid, setiap jilid 10 kitab. Kalau kada salah kita kalau kada salah kayak itulah kita ini memasuki kitab nang ke-7. Sudah di jilid 1 nah. Jadi dimulai kitabul ilm, kitab ilmu, kemudian nang kedua kitab akidah, kitab taharah, ketiga kitabus shalah, keempat imbah itu zakat, puasa, haji. Nah, yang lelah. Lalu nang ketujuh kitabu adabi tilawatil Quran. Adab-adab, tata cara di dalam membaca Al-Quran. Kalau kita perhatikan juga pulang tulah nang ketujuh ini berarti sudah memasuki kepada amalan sunat. Artinya nang wajib-wajib tuntung sudah kan sembahyang, puasa, zakat, haji. Sudah tuntung. Habis sudah rukun iman, nah, lalu masuk jadi jak bahasa kita nang wajibnya tuntung. Lalu mulai masuk kepada nang sunat. Nah, dipilih oleh Imam Al-Ghazali amalan sunat itu dimulai dengan membaca Al-Quran. Nah, ini satu pelajaran juga pulang lawan kita. Nah, kita ini kan nang membedakan kita kainannya di akhirat bukan nang wajib tetapi nang sunat gitu. Nang membedakan derajat seseorang di akhirat bukan nang wajib tetapi nang sunat. Dan kenapa? Karena nang wajib sama aja berataan, sembahyang sama aja 5 kali sehari. Kada nang ini 10 kali sehari misalnya nang wajibnya kada sama aja. Puasa ya sama-sama bulan Ramadan. Jadi nampaknya nang membedakan derajat seseorang bahasa kitanya bararajinan, baca cangkalan. Nah, bebanyakan manggawi nang sunat.
Itulah yang membedakan kenapa maka ini tak tinggi surganya kayak itu aja. Ini tak rajin jo manggawi nang sunat. An barang aja sambah yang sunatnya kata banyak, puasa sunatnya kata banyak, dan lain-lain. Nah kemudian kalau kita nih hendak membanyakin nang sunat tadi pulang nah dimulai dengan memperbanyak membaca Al-Quran. Nah kayak itu kira-kira adalah susunannya nih, kenapa maka Quran didahulukan oleh Imam Ghazali. Nah, jadi ini pelajaran, dan insya Allah ini lawas pulang kita nih beberapa bulan kah, bahkan mungkin bisa bertahun-tahun kayak biasa nih lah satu kitab nih. Mudah-mudahan kita diberi Allah panjang umur, diberi Allah kesehatan, dimudahkan Allah segala urusan kita, sehingga kita bisa kawah lancar terus kita menuntut ilmu sampai akhir hayat, sampai kematian kita. Karena memang diperintah kayak itu minal mahdi ilal lahdi, dan menuntut ilmu ini sampai kemati. Bilanya kita nih berniat kayak itu, maka kita itu wayah apa aja kita mati, walau kada di saat pengajian, walau di saat pray, tetap mati syahid. Tetap aja mati syahid karena kita memang niat kita mengaji. Cuma misal kayak di tempat kita sini, ketika nisfu Sya'ban misalnya, habis sudah istirahat dulu dengan niat kayaknya punya tuntung puasa 6 kita pengajian pulang sekalinya kita kada sampai misalnya umurnya ulun atau pian kayak gitu. Lalu kita mati di bulan puasa misalnya aja tetap mati syahid yuk, mati di dalam menuntut ilmu. Kenapa aja maka kadang menuntutnya belum lagi cuma niat seandainya bermula pengajian mengaji pulang. Nah kayak itu maksudnya. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Orang yang keluar niatnya menuntut ilmu itu, maka dia berada di jalan Allah sampai dia kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi imtanna ala ibadihi. Dengan nama Allah yang pengasih penyayang, segala puji bagi Allah yang telah memberikan karunia ala ibadihi, atas seluruh hamba-hambanya, masuk kita. Napa diberi Allah karunia? Nang pertama binabiyihil mursali sallallahu alaihi wasallam. Allah memberikan kita karunia, memberikan nikmat nanggana, yaitu dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan menjadi pengikut beliau, dengan beriman kepada beliau, kita mendapatkan kemuliaan, sebesar-besar kemuliaan. Nah ini nang pertamanya, untung benar kita berisian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rugi benar orang nang kada beriman lawan sidin. Ada kesempatan untuk mendapatkan setinggi-tinggi derajat tapi indah. Yang kayak itu tapi indah, dan rugi. Dan cuma kayak itulah tadi Allah memberi petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya, Allah menyesatkan siapa nang dikehendakinya. Aturannya kan diantara nang untung bener toh Abu Jahal dan kawan-kawan sajaman bang, bahkan bertemuan, bahkan melihat mukjizat sidin. Tetapi nya kada ada rezekinya Abu Jahal malah sampai kau mati kada beriman, dan lain-lain, Abu Lahab dan lain-lain. Saling banyak kan nang kada beriman. Al-Walid ibnul Mughirah, Uqbah ibnu Abi Mu'aid, ini tokoh-tokoh kafir Quraisy nang mati di dalam kekafirannya ta. Kita nang saling jauhan ini masaknya zamannya jauh 1400 tahun, tempatnya pun jauh juga. Ini orang tuh takon nang misal di Makkah atau di mana, rian di mana di Indonesianya di mana, di kandangan. Menang kandangan tuh orang kada tahu melulun kandangan tuh di mana, jar orang pulang kan. Jar ulun di pedalaman Kalimantan. Jadi kadang di Kalimantannya masuk pedalaman pulang, mulai apa ngarannya, mulai bandaranya itu sekitar 3 jam pulang, bahkan kendaraan terus ke tengah hutannya ke hulu sungainya kan jauh nah. Jika kadang di pinggir pantainya atau ada di pinggir lautnya tuh. Jadi yang ngarannya apa tadi? Kita ini boleh aja di pedalaman Kalimantan, ngarannya sudah mulai masuk ke tengah-tengah Kalimantan. Maka dapat hidayah daripada Allah, kayak itu jadi pengikutnya Rasulullah, untung benar.
Ada orang jahnya raja ulun kadingatna siapa kada salah Habib Segap mengisahkan tuh siapa dikisahkan sidin pulang ta orang tamimpi gitu nah lawan Rasulullah sedang menghadapi globak kang ngarannya nang bola dunia itu nah nang kawa diputar-putar kayak masih sakulahan tah itu diputar-putar oleh Rasulullah tah lalu sidin berucap ada salah 3 kali ucapannya Indonesia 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 sidin kayak itu tah Allah alam cuma secara umum tuh ulama-ulama memahaminya kayak itu gembira kita tuh bahwa Indonesia itu membanggakan Rasulullah karena yang pertama benar di Indonesia ini adalah umat Islamnya saling banyakkan dan kemudian kebanyakan daripada umat Islamnya itu nampak pulang ahlus sunnah wal jamaah. Nah itu tuh jadi disinilah diharapkan apa ngarannya kebangkitan Islam, kejayaan Islam supaya Islam bangkit pulang jaya pulang. Diharapkanlah dari kita right? Dan ya salah satunya kita dengan menghidup-hidupakan majelis taklim nah ini kita pelajari kembali ilmu-ilmu nang bujur. Salah satu kecenderungan adalah di pemerintahan mulai di kantor-kantor itu mulai dibiasakan untuk membaca Al-Quran. Jadi ini nang cagar kita masukin jadi sebelum kita memasukin ini supaya kita ini meimbangi nang kadeba kantor nih membaca Quran juga jangan nang di kantor saja. Jadi ulun beberapa bulan nang lalu kayak itulah lawan rombongan Pemda lah Kabupaten Hulu Sungai Selatan ke Jawa Barat waktu itu nang ini tadi Jawa Timur. Nah, ke Jawa Barat itu bertamu lawan Bupati Indramayu di Jawa Barat. Jadi bubuhan kita nah, dari Hulu Sungai Selatan nah, dari Pemda kita itu berkisah tentang keadaan Hulu Sungai Selatan macam-macam. Salah satunya data yang padah bahwa kami di kantor bupati dan kantor-kantor nang lainnya itu dianjurkan setiap masuk kantor itu 5 menit dahulu sebelum mulai bekerja itu masing-masing baca Quran. Itu salah satunya. Jadi ujar bubuhan Indramayu ulang kenapa? Alhamdulillah kami pun sudah sekian lama 15 menit pemulaan masuk kantor kami membaca Quran. Anjulun kalah kita 5 menit orang 15. Cuma kada apa-apa jawaban karena kita memang ke sana niatnya tadi banding sambil belajar kayak apa orang. Ini memang orang jauh lebih maju dari kita. Kabupaten-kabupaten di Jawa itu jauh lebih maju daripada kita. Nah, jadi sebagai contoh misalnya waktu itu di kandangan ini misalnya setahunnya APBD ngarannya tuh anggarannya 1,3 triliun misalnya tuh itu sebanyak benar kalau jar kita sudah ada kami jar orang 3, sekian triliun. Nah, jadi kan apa-apa. Jadi andi orang ini saraba maju andi orang tuh makanya kita belajar. Nya kayak itu belinya kita nih ke orang tahu kekurangan kita di mana lalu kita berusaha untuk memajukan gitu. Makanya ujar guru bahari kan ikam jadi ini kisah di Martapura nih makanya jakat di kandangan nah. Ikam jadi asa alim sudah di Martapura nih coba ke Jawa jadi tahu tak bahwa ikam tuh ada apa aja lagi dibanding ulama-ulama ini kisah ulama tuh kayak itu. Segala-galanya di Jawa tuh jauh lebih maju dari kita. Kita tadi pondok pesantren kita. Anak dalwa enak tadi teman dibanding lawan dalwa kada paparakan kita ini. Kita kalau mau ngumpul bensin santri 1000 aja tuh menyakawa tuh sudah luar biasa. Di situ orang 10.000 lebih sudah kayak itu. Kita gedung bertingkat 2, tingkat 3 harat andi orang ada 10 andi orang kayak itu karena gedungnya tuh direncanakan orang. Kualitasnya jauh juga lebih tinggi. Nah, cuma kata Bapak tadi kayak itulah gunanya kita belajar lawan orang yang lebih maju. Jangan rasa puas dengan keadaan kita nang ada wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Kalau ujar guru, kalau ikam tuh sudah di Jawa rasa hebat coba ke Mekah. Jadi kayak itu kata-kata guru. Nah, maksudnya ya ke luar negeri lah kayak itu. Lihat ulama di Mekah, lihat ulama di Mesir, lihat ulama di Hadramaut. Nah, kayak apa orang nah, tahu diri kita tuh ya buktinya kan orang Jawa masih belajar ke luar negeri lagi tamatan di Mekah, tamatan di Mesir, tamatan di Madinah kayak itu tuh tamatan di Hadramaut. Jadi penting untuk terus belajar, untuk terus membanding-banding lawan yang lebih supaya kita kawa meningkatkan diri. Kan cuma salah satu nang perlu juga tadi kita hidup akan kembali supaya kita mulai memperhatikan lagi membaca Al-Quran. Nah, jadi hari ini mukaddimahnya aja dulu dan insya Allah panjang lagi seterusnya pembicaraan kita. Nah, cuma ini nah di awal-awal ini dahulu penting untuk mulai kita memperhatikan membaca Al-Quran. Kita sendiri kita berataan nah.
sudah ditinggali atau salah satu daripada peninggalan guru kita. Nah sebelum Sidin meninggal itu ditinggali Quran. Jadi artinya tuh Sidin menyuruh kita aku nek ada lawas lagi mati kayak itu aja. Nah apa nang pegangan bubuh nikam pertama Quran, nang kedua dalail, nang ketiga imdad, nang keempat tasbih kayu puka. Tuh gesan dikoleksi bener aja, dienak di lemari ya, atau gesan dibaca kah aturannya tah ya kalau lah juga pikirkan. Nah, aku alhamdulillah aja lengkap, ku anda khususon di lemari berata. Kadanya nang kayak itu pang guru menyuruh, kadang gesan di khususon nang kayak itu pang. Maksudnya nah ini nang dibaca nah Quran dibaca, Qurannya nang paling istimewa ulang beparada aja bahasa guru itu anu tulisannya tinta emas, dalailnya beparada aja sidin kayak itu memadahkan tah. Dan supaya kita dasar istilah bujur-bujur tah ini memuliakan, bentuk memuliakan, bukan sembarangan penulisan Al-Qur'annya, bukan sembarangan penulisan dalailnya. Tasbihnya kayak itu juga nang terbaik, tasbihnya nang kayu pupah sama sekali. Dan jadi ini mudah-mudahan nah, sambil kita mempelajari adab-adabnya ini meningkatkan semangat kita. Ujar Sayyidina Umar karramallahu wajhah di dalam salah satu pidato Sidin, khutbah Sidin itu menyampaikan ketika Sidin sudah jadi khalifah supaya tadi barataan kita nih lebih memperhatikan Al-Quran, ketujuh pulang membaca Al-Quran, ketujuh mempelajari Al-Quran, ketujuh mentadabburkan Al-Quran. Karena ujar Sidin pasan Rasulullah. Nah, karena di zaman Sayyidina Umar itu sudah banyak tabi'in, orang-orang nang belum kada sampai bertamu lawan Rasulullah saling banyak kan. Jadi Sidin salah satu nang diingatakan Sidin tuh lawan rakyat lah berataan nang sudah saling banyak kan. Pesan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau kata-kata hadis peninggalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satunya adalah innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharina. Sesungguhnya Allah mengangkat dengan kitab ini, dengan Al-Quran, dengan sebab Al-Quran, aqwaman beberapa kaum. Innallaha yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharina, dan menjatuhkan dengan Al-Quran juga yang lain-lain, artinya beberapa kaum yang lain. Jadi kayaknya maksudnya tuh akan ada satu kaum-kaum yang ditinggikan derajatnya oleh Allah, diangkat oleh Allah, dimuliakan oleh Allah. Kenapa sebabnya? Karena mereka betul-betul berpegang kepada Al-Quran. Tetapi kayaknya jatuh kaum-kaum itu pulang banyak yang asalnya sudah tinggi tiba-tiba jatuh. Sebabnya karena mulai meninggalkan Al-Quran. Kayak itulah kita harus mengakui amun hendak diteliti tuh kita di Indonesia nah, bahari sampah maju negara-negara Islam, kerajaan-kerajaan Islam Nusantara, termasuk kerajaan Banjar. Di daerah kita ini apa? Kerajaan Daha. Nah, itu Daha. Kerajaan Daha. Kalau nya bahari itulah bahari asalnya kerajaan di kita ini kerajaan Dipa. Nah, kerajaan Dipa itu dua, pemulaan benar di Margasari. Imba itu pindah ke Muntai. Sama aja Dipa aja keduanya entah, cuma masih agamanya Hindu. Imba itu hancur nang dua itu, dan bahkan ketika sudah lama timbullah kerajaan Islam, ngarannya kerajaan Daha. Nah, yaitu pusatnya di negara, jadi negara Daha ngarannya. Sampai ini Dahanya dipisah lawan negara, jadi kan negara ya kayak itu aja tah. Negaranya Daha Utara, Daha Selatan, nah itu tah. Itu Islam sudah tak. Walhasil di seluruh Indonesia banyak kerajaan-kerajaan, tetapi akhirnya berataan jatuh. An kita kada tahu pasti bang kenapa sebab kejatuhannya. Karena ada penjajahan Portugis ya kalau lah Spanyol, kemudian akhirnya Belanda nang lawas benar tak disambung lawan Jepang. Lalu kita merdeka, tetapi sampai wah ini masih tertatih-tatih aja lagi negara Indonesia nih di tengah negara nang lain gitu.
Cuman tadi Rasulullah memadahkan jatuhnya nang sudah tinggi itu adalah karena Al-Quran, dan nang rendah ini bisa naik pulang dengan Al-Quran juga. Kayak itu aja, sama-sama aja. Artinya kenapa maka maju bahari? Karena berpegang kepada Al-Quran. Kenapa maka mereka jatuh? Karena mulai meninggalkan Al-Quran. Kayak apa caranya supaya kita kau bangkit lagi? Mulailah pegang Al-Quran pulang. Jadi tadi mulai di pemerintahan tadi tuh, mulai di pemerintahan tuh sudah mulai, wah ini banyak sudah di kantor-kantor pemerintahan sudah mulai dibiasakan membaca Al-Quran. Mulai di Jawa sampai di benua kita kayak itu. Nah, kenapa maka kita nang di majelis taklim ini malah kada tak urus? Aturannya kan bercupan kalah kita, nah aturannya kita pak iyanya ya kalau mulainya kayak itu salah satu pahamannya nang kita ambil. Jadi supaya kita mulailah di keluarga kita nih, Rasulullah nang menyuruh kita bukan karena kita hendak bersaing melawan kantor-kantor tadi kan, Rasulullah menyuruh zayyinu buyutakum, hiasi rumah kalian. Kita mah hiasinya lawan apa? Bis salati wa tilawatil Quran. Dengan sembahyang sunat rajin-rajin di rumah diisi lawan baca Quran. Itu anunya tugas kita. Jadi disinilah tadi insyaallah awal-awal paling kadang nyata kita dulu akan dapat berkah. Kita akan dapat berkah. Malaikat akan banyak turun ke rumah kita, malaikat rahmat. Syaitan keluaran dari rumah kita tuh ada kena hadis-hadisnya nang kayak itu. Damai, tenang di rumah kita, walau halus saja. Nyaman di rumah kita, nang harmonis. Itu bilanya rajin dibacakan Quran. Alhamdulillahilladzi imtanna ala ibadihi, segala puji bagi Allah yang telah memberikan karunia-Nya atas hamba-hambanya, binabiyil mursali sallallahu alaihi wasallam, dengan nabi yang diturunkannya, yang diutusnya sallallahu alaihi wasallam, nabi kita. Wa kitabihil munzal, nang kadua karunia Allah nang besar lawan kita, yaitu dengan kitab nang diturunkannya, yaitu Al-Qur'an. Jadi sapasang ini nabi lawan Quran, diutus Allah nabi membawa kitab suci Al-Quran. Jadi di situ ada dua nikmat. Jadi nabi datang membawa Al-Quran, itu berapa nikmat? Dua nikmat. Ya Rasulullah sendiri nikmat, Quran nang dibawa sidin dari Allah pun nikmat juga. Dan ini nikmat nang paling kenal nikmat. Kada kawa dikisahkan kayak apa kenalnya nikmat kedatangan Rasulullah, kada kawa dikisahkan kayak apa genalnya nikmat Al-Quran. Jadi supaya kita menyadari ini, nang aturannya dua buting ini kan rasa sugih sudah gitu, rasa sugih. Nang lain kada apa-apa aja. Namanya sakadar kekayaan dunia tuh kada apa-apa aja, dunia seisinya tuh kada kawa dibanding lawan Nabi dan Al-Quran. Apalagi cuma sedikit daripada dunia, baik hartanya, jabatannya, kemuliaannya, kemewahannya, kesenangannya, hiburan-hiburannya, ada apa-apa aja dibanding lawan Nabi Muhammad SAW dan Al-Quran. Alladzi la ya'tihil batil. Nang Quran itu diantara sifatnya la ya'tihil batil, tidak mendatangi akan dia oleh kebatilan. Seluruh nang ada di dalam Al-Quran itu adalah hak. Kada kawa Quran itu dimasuki oleh batil. Kenapa? Karena inya bukan karangan daripada manusia. Nang bisa salah, baik sengaja atau tidak disengaja, itu adalah apabila datang daripada makhluk. Itu ada kemungkinan salah. Karena memang manusia tempat salah, tempat khilaf. Jadi walau kada basing aja bisa aja salah. Bahkan ada sebahagian nang dasar basing aja. Adapun Allah bang, kada mungkin. Allah sendiri al-haq. Nang datang daripada Allah pasti hak. Kenapa aja maka ada orang sasat? Padahal pegangannya Al-Quran itu inya nang salah, inya nang memaham-maham saurang, tetapi kada ahlinya. Itu benar aja, bukan Qurannya nang salah. Namun sampai ada tuh orang nang pegangannya Quran tapi sasat, itu jangan disalahkan Qurannya, saurang tuh nang kada ahlinya. Makanya belajar dahulu kayak pegarang cara memaham Al-Quran supaya jangan tersalah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Belajarlah lawan orang nang ahlinya, amun kada ahli. Cuma nya bahanu kada hakun para saurang ahli pada orang. Lalu memaham-maham seorang lalu tersalah. Inilah akibatnya. Adapun Quran sendiri la ya'tihil batil, tidak mendatangi akan dia oleh kebatilan. Batil tadi lawanan daripada hak.
min baini yadaihi, baik itu datang dari hadapan kada kawa masuk ke dalam Quran, wala min khalfih, ataupun datang dari belakang, artinya nang terang-terangan gak hendak masuk ke dalam Al-Quran nang batil, atau dari sembunyi-sembunyi hendak dimasukkan nang batil, kada kawa, dijaga oleh Allah. Nah, dari Allah dijaga oleh Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Namun nang lain, nah mun kitab nang lain Bang, kada ada nang kawa dipertahankan. Nah, jadi memang asalnya dari Allah, tetapi pahabisannya ada nang mengurangi, ada nang menambahi, ada nang merubah-rubah, kada ada nang sanggupnya mempertahankan kecuali Al-Quran. Dan adalah nang berusaha hendak merusak Al-Quran, merubah Al-Quran, jawabannya banyak, tetapi kada ada nang berhasil. Nah kayak itu aja kesimpulannya, itu hebatnya Al-Quran. Yang mulai bahari, jadi jika ada perlu ragu-ragu lagi, Quran itu ada nang tarubah daripada nang di zaman Rasulullah atau kada? Jawabannya kada ada, asli. Tanzilum min hakimin hamid, itu Quran diturunkan daripada Allah yang hakim, yang bijaksana, hamid, yang maha terpuji. Hatta ittasa'a, sehingga menjadi luas, ala ahlil afkar, atas orang-orang yang ahli berfikir. Nah, orang yang ahli berfikir ini siapa? Ulama-ulama lah. Sehingga menjadi luas. Napa nang jadi luas? Tariqul i'tibar, yaitu jalan untuk mengambil pelajaran. Saling banyakkan ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran, kada pernah ada habis-habisnya. Nah, jadi makanya kada perlu bingung. Wajah ini nih ada orang menemukan sesuatu, mengambil dari Al-Quran, nang orang bahari kada tahu itu kada dapat lagi. Kenapa? Maka kayak itu aja. Maka orang bahari kada diberi Allah, maka ini bari. Karena memang kayak itulah Allah membuka betundaan. Jadi sebagaimana wahyu ini pulang kita kada tahu salahnya satu saat yang akan datang ada kayaknya ilmu apakah lagi nang didapat sesuatu ditemukan orang. Dari mana dapatnya kami ini? Aku mau ambil daripada Al-Quran ayat ini kayak itu. Jadi baik dari segi kesehatan, ada kayaknya pelajarannya itu nang dibuka akan Allah ta. Ada dari segi ekonomi, pertanian, perkebunan, peternakan, apakah lagi tak? Kan ambil dari Al-Quran. Itu dibuka akan Allah luas, hatta ittasa'a ala ahlil afkar tariqul i'tibar bima fihi, yaitu jalan untuk mengambil pelajaran dengan apa-apa yang ada di dalamnya, minal qasas, daripada kisah-kisah, wal akhbar, daripada berita-berita. Artinya baik berupa kisah itu mengandung pelajaran, daripada berita-berita mengandung pelajaran. Wattadha bihi, dan menjadi jelas dengannya itu kembali kepada Al-Quran pulang lah. Menjadi jelaslah dengan Al-Quran sulukul manhajil qawim, yaitu kayak apa? Menjalani jalan yang lurus. Wassiratil mustaqim, sama aja, al-manhajul qawim, as-siratul mustaqim, itu jalan yang lurus. Jelas dengan Al-Quran. Bima fihi minal ahkam, dengan apa-apa yang ada di dalamnya daripada hukum-hukum. Artinya dengan melaksanakan hukum-hukum nang di dalam Al-Quran, itulah nang disebut jalan nang lurus, jalan nang bujur, jalan nang membawa kepada kebahagiaan dunia akhirat. Wa farraqa, dan membedakan oleh Allah Ta'ala bainal halali wal haram, antara halal dan haram, nang baik, nang kada baik, nang cagar membawa ke surga, cagar membawa ke neraka, dibedakan di dalam Al-Quran. Fahuwa ad-diya'u wan nur, maka dia adalah cahaya. Ad-diya cahaya, an-nur cahaya. Cuma mungkin hendak dibedakan cahaya nang lebih terang, cahaya biasa, cahaya nang lebih terang. Kan biasa kalau matahari disebut dia, bulan disebut nur, kayak itu. Cuma pada dasarnya sama aja cahaya. Wabihin najat,
Dan dengan Al-Quran inilah keselamatan minal ghurur, daripada tertipu. Wa fihi syifaa'un lima fis sudur, dan di dalamnya penyembuh bagi apa-apa yang ada di dalam hati. Penyembuh bagi apa-apa yang ada di dalam hati. Membaca Al-Quran secara umum aja kayak itulah membaca Al-Quran. Walau udah mengerti tadi itulah, walau udah mengerti, itu sudah menjadi pengobatan batin, pengobatan hati. Jadi menghilangkan bermacam-macam penyakit hati, stres, galau ngarannya. Jadi hati tenang, hati damai, hati gembira, ceria, dan seterusnya. Lalu karena berpikir jernih, ya kalaulah lalu timbul semangat kebaikan. Itu hanya dengan membaca Quran aja. Karena Quran itu penyembuh daripada apa-apa yang ada di hati. Jadi amanya orang mendapatkan masalah macam-macam, itu solusinya sebenarnya rajin-rajin baca Quran. Ada pun yang kada ada solusinya tadinya memang jauh daripada Al-Quran. Jadi ini supaya kembalilah tadi kita membaca sederhananya kayak itulah di dalam Al-Quran tah. Urang membaca Quran, ini urang membaca Quran. Kita kadang membaca cuma kita berdiam kemudian mendengarkan. Itu aja tah. Kada umpat membaca berdiam tapi nya sabuteng lalu dengarakan. Ada jalan berdiam tapi teguring, berdiam tapi mengelamun. Ya kalau lah memikirkan yang lain, ini diam dengarakan, perhatikan. Itu tuh yaitu dapat rahmat yang saling banyakan daripada Allah. Turun rahmat saling banyakan kepada orang yang berdiam dan mendengarkan. Apalagi nang tukang baca kayak itu pahamannya tah. Fa idza quri'al Qur'an, apabila dibacakan orang Al-Qur'an, dan orang yang membacakan, kita kan membaca, fastami'u lahu, maka dengarkan. Wa ansitu, berdiam. La'allakum turhamun, niscaya rahmat Allah turun saling banyakan kepada ikam nang berdiam dan mendengarkan tadi. Amun nang tukang baca pang kada kau dikisahkan lagi makinnya. Kayak itu tak. Jadi amun kita nih hendak dapat rahmat nang banyak, lalu dari rahmat itulah segala kebaikan tadi, nang tenang hati, damai hidup, ya kalau lah, dan segala-galanya tuh apa-apa segala kebaikan tuh ya rahmat itu mendiringkas jadi satu kata tak? Kebahagiaan. Baca Quran. Wa man khalafahu, barang siapa menantang akan dia, minal jababirah, daripada raja-raja yang zalim, orang-orang yang berkuasa yang zalim melawan Al-Quran, qasamahullah, dibinasakan akan dia oleh Allah. Kada kawa menantang, kada kawa melawan Al-Quran, hendak menghina akan Al-Quran, malah inya kena nang dihancurkan Allah. Wa man ibtaghal ilma fi ghairih, barang siapa mencari ilmu pada selainnya, kada hendak memakai Al-Quran, mencari di lain, ada menganggap nang lain lebih hebat daripada Al-Quran, adallahullah, maka disesatkan akan dia oleh Allah. Jadi mesti pegangan utama kita adalah Al-Quran. Kaina hanyar pengarannya, papacahannya, kayak itu tambahannya, yaitu penjelasan Quran, itu ada ngarannya hadis. Kemudian ada nang disebut kesepakatan ulama-ulama nang ahli Al-Quran, disebut ijma. Kemudian ada masalah-masalah nang memang kada pernah habis masalah itu, nang secara zahir kada ada tersurat di dalam Al-Quran, tetapi bisa dipaham secara tersirat, ngarannya qiyas. Jadi itu papacahannya benar aja. Jadi dasarnya Quran, di bawahnya hadis, di bawahnya ijma, di bawahnya qiyas. Huwa, Al-Quran itu adalah hablullahil matin. Itu adalah tali Allah yang sangat kuat. Nang kita bila berpegang kas itu nyata selamat, sudah kada batahat tersesat.
Jaka kayak tali tadi itu berpingkot kita di situ aman nam sudahnya kada betah pagat talinya, maka kada pernah memutus kita daripada Allah selama kita bujur-bujur berpegang lawan Al-Qur'an. Dan kada pernah celaka, kada pernah tersesat. Wa nuruhul mubin, dan cahayanya yang jelas, yang nyata. Wal urwatul wusqa, sama aja itulah tali yang kokoh. Wal mu'tasam al-awfa, al-mu'tasam artinya pegangan, al-awfa yang sempurna. Wa huwal muhitu, Al-Qur'an itu al-muhit, meliputi, bil qalili wal katsir, dengan nang sedikit dengan nang banyak. Wal was-saghiri wal kabir, dengan yang kecil dan yang besar. Artinya di dalam Al-Quran itu napa haja lengkap sabujurannya, hendak napa haja petunjuk segala-galanya lengkap. Cuma nang kawa memaham orang nang ahlinya kada. Jadi makanya kayaknya kita kebanyakan kayak pegarang aja kita cara memahami dan mengamalkan Al-Quran. Jawabannya kalau secara umum kebanyakan kita ini kada kawa langsung, tetapi kita mengambil melewati ulama-ulama nang ahli di bidang masing-masing. Walaupun barataan mengambilnya ke Quran. Jadi sebagai contoh misalnya nang di bidang akidah, kayak apa garang akidah nang bujur nang selamat itu ada ulama nang ahli mengambil dari Al-Quran. Seperti misalnya Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi. Nah, nang kayaknya dilajarakan sidin itu pahaman sidin tentang akidah mengambil dari Al-Quran. Jadi kayak itu caranya, jangan kayaknya gitu memaham seorang kayak apa garang akidah di dalam, kalau kita kada ahlinya, kalau kayaknya salah jadinya akidah kita kan nang jadi macam-macam aliran-aliran nang tersasak-sasak kok dari Quran berataan, cuma ini memahamnya salah. Lalu ada nang jadi Jabariyah, ada jadi Qadariyah, ada jadi Mu'tazilah dan lain-lain dah. Itu Quran kada, Quran juga cuma salah. Nang ini nang jadi ahlu sunnah wal jamaah, kita umpati nang ahlu sunnah wal jamaah. Karena hanya bertundaan, kenapa maka ini napa dalilnya, kenapa maka sidin memadahkan Tuhan ada. Ujar sidin salah satu sifat Tuhan itu wujud, mana ini dalilnya? Ada sekalinya di Quran, kada ada bacaannya wujud di Quran aja, tapi sekalinya nang diambil sidin apa? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, itu dalilnya nang diambil sidin. Apa itu maksudnya? Allah yang menciptakan langit dan bumi dan barang yang antara keduanya. Amunnya buminya ada, langitnya ada, masa nang mau ulah kadada? Nah, kayak itu aja. Iya, kayak itu lalu Pak diambil satu pelajaran Allah Taala wujud sifatnya. Kayak itu tuh nang ahlinya. Amun kita mungkin kada tahu, aku tuh mencari aja wujud kadada di Quran mulai pemulaan sampai terakhir, berarti kadada sifat wujud bagi Allah, berarti Allah kadada. Kayak itu aja kesimpulan. Sasat jadinya bila kayak itu. Baqa, mana aja ada baqa di dalam Al-Quran. Kidam, mananya kidam, kada tahu kita. Cuma nang ahlinya sudah kayak itu, soalnya huwal awal wal akhiru, diambil di situ dalil kidam. Wa yabqa wajhu rabbika, diambil dalil baqa. Laisa kamitslihi syai'un, diambil mukhalafatuhu lil hawadits dan seterusnya. Kayak itulah kayaknya dalil-dalil nang lain tah. Jadi sudah itulah kita percaya lawan mereka itu. Kayaknya dipikir kayak itu jawab lang tah. Berapa orang rukun sembahyang ya? Cari di Quran, tuh mencari kada terdapat. Nang 13 lah mananya dalilnya tuh di Quran. Itu Imam Syafi'i nang ahlinya, imam-imam mazhab nang 4 itu nang ahlinya. Jadi kita umpatilah salah satunya tuh. Dan kayaknya hendak betundaan dipelajari. Di mana dalilnya ini, mana dalilnya ini, mana ayatnya, mana hadisnya. Ada aja tuh barataan tuh ada. Tetapi itu nang ahlinya. Kayak itulah di dalam tasawuf Imam Ghazali, Imam Junaid Al-Baghdadi, apa-apa karang akhlak nang penting-penting. Ada kena. La tanqadi ajaibuh, tiada habis keajaibannya. Selalu menarik perhatian. Quran itu kayak itu cuma bagi orang nang ahlinya, sudah itulah imbahnya dibaca karena dapat ilmu. Dibaca pulang esok dapat pulang ilmu nang lain, baca pulang kada ada habis-habis keajaiban Al-Quran, ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran. Wala tatanaha, sama aja tiada habis-habisnya ghoraibuh, keajaiban-keajaibannya juga. Gharaib itu keanehan-keanehannya. La yuhitu, tiada meliputi, bifawaidihi, dengan faedah-faedahnya, inda ahlil ilmi, tetapi di sisi
ahlul ilmi orang nang alim, tahdidun oleh batasan, wala yakhluquhu, yakhluq juga yakhliq kalau lah inda ahli tilawah tiada ma rusak. Yalah, inda ahli tilawah di sisi orang nang ahli membaca, kasratut tardid, banyaknya mengulang-ulang. Maksudnya tuh kada mau ulah muyak, kada pernah mau ulah muyak kita nih bah bulang bulik membacanya. An balain lawan nang lain lagu siapakah lagi top baya putar aja sama mingguan muyak. Amun Fatihah kita sabagian baca Fatihah kada pernah muyak kan, baca pulang Fatihah qul huwallah ka itu juga baca qul ya qul huwallah. Ada mau muyak saben kalian sambuyang qul ya qul huwallah qul ya qul huwallah. Aku katuju bener nanti sapalih marga nang lain kada hafal juga. Huwallazi arsyadal awwalina wal akhirin, dialah yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang datang kemudian. Walamma sami'ahul jinnu, ketika mendengar akan dia oleh jin. Makanya ada kisah di dalam Al-Quran juga lah jin. Itu zaman Nabi itu ada, tapi kawal lagi baca Quran di Makkah atau di Sariki orang ada boleh baca Quran. Jadi sini berjauh berjalan keluar kota. Nah, nyata ada masjid jin cita. Para kamu ala cita. Disitulah Nabi lawan Abdullah ibn Mas'ud. Ya kadanya ya lawan Abdullah ibn Mas'ud dia ternyata. Jalanan ke situ kayak duduk Nabi sudah baca Quran, sekalinya ada tangan jin empat mendangarakan. Walamma sami'ahul jin, maka ketika mendengar akan Al-Quran itu oleh jin, lam yalbasu, maka tiada lama an wallau ila qaumihim, bahwa kada lama kemudian artinya kada lawas, wallau ila qaumihim, berpaling kepada kaumnya, munzirin, langsung memberi peringatan. Jadi jin aja dah mendangarakan, tapi ada bacaan kada biasa didengar lagi mendangarakan, beriman langsung jin. Kan sudah beriman bulik ke kaumnya memberi peringatan, malah jari aku mendengar Quran, bagus benar isinya. Lalu berimanlah jin tadi. Faqalu, maka berkata mereka, inna sami'na Qur'anan ajaba, kami sungguh telah mendengar Quran sesuatu nang dibaca ajaban, nang ajaib, bukan bacaan biasa. Yahdi ila rusdi, memberi hidayah kepada petunjuk. Fa amanna bih, maka beriman kami dengan dia. Walan nusyrika bi rabbina ahada, nah sejak beriman kami tidak akan lagi menyekutukan dengan Tuhan kami akan seseorang. Dan intisarinya itu aja dahulu telah intisarinya, bila orang beriman itu nang paling utama, pertama dan utama, jangan lagi menyembah kecuali Allah. Jangan ada lagi menganggap ada Tuhan selain Allah. Itu dahulu nang penting dah. Tauhid intisarinya, makanya nang utamanya benar apa? La ilaha illallah. Itu nang paling penting. Nang lain daripada itu nomor 2, nomor 3, nomor 4 dan seterusnya. Nang paling utama jaga ini. Amunnya nang ini kada dijaga, biar nang lain bujur rusak barataan. Tetapi nang ini dijaga, walau nang lain kada beres, insyaallah salamat aja ujung-ujungnya. Walaupun misal tak neraka juga, salawas-lawasnya di neraka, amunnya la ilaha illallahnya masih bertahan, keluar aja pada api neraka. Dan bahkan dengan la ilaha illallah lah di situ berhak kena mendapatkan napangarnya syafaat Rasulullah. Dan dengan la ilaha illallah lah orang yang berdosa dapat ampunan daripada Allah. Jadi yang penting benar bagi kita ini dahulu la ilaha illallah. Jangan sampai kena tak umpat-umpat bertambah lawan nang lain. Ini di situ keistimewaan agama Islam itu di sini. Nah, bagarang nang membedakan nang utama atau membedakan agama Islam lawan agama nang lain, la ilaha illallah. Nang lain tu percaya juga lawan Allah, cuma kan apakah hingga ditambahi kada kawa benar, kada hakun benar, Allah saurangan tu indah benar.
Barang aja apa-apakah kata tambahannya, ada nang lawan anak makalah Tuhan berenak, Tuhan bebini, Tuhan bakawan dan sebagainya. Atau Allah Tuhan tetapi ini Tuhan juga, Allah Tuhan tapi ini Tuhan juga. Kad mau benar saikung aja. Itu membedakan. Adapun nang tegas la ilaha illallah itu Islam. Nah, itu maka umirna an nuqatilan nas. Kami ini ujar Nabi, umirtu an uqatilan nas, aku disuruh berperang. Jadi bahasa kita tuh mulai nang lemah lembut sampai nang takaras sampai nang keras sama sekali. Aku disuruh sampai berperang. Hatta yaqulu la ilaha illallah. Sampai sebut yang jawab bilanya hakun ucap la ilaha illallah selesai. Fa idza qaluha, apabila sudah mengatakan amin minni dima'uhum, maka aman daripada aku darah mereka. Wa amwaluhum, harta mereka. Wa hisabuhum 'ala Allah. Kayaknya nama urusi Allah. Walau dimuntung barang dahulu, amunnya kayaknya hatinya itu Allah urusannya. Nah, jadi ini paling kadang kita penting tuh untuk diingat-ingatkan. La ilaha illallah itu paling penting. Amunnya misal tadi itulah misal nang lain-lain nih belum beres lagi. Liati asalnya la ilaha illallah bujur sudah kena nang lain betundaan lah. Misal kada hakun sambahyang lagi ya kalau lah atau kada puasa lagi atau masih macam-macam maksiat lagi. Ya nang penting la ilaha illallah barang dulu pertahankan bujur-bujur. Jangan sampai kena tak umpat-umpat napakah maka tauhidnya ini nang rusak masuk kepada syirik ngaranna innallaha la yaghfiru ayyushraka bih. Namun sudah sampai syirik kada diampuni Allah. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kalau nang lain itu bisa aja diampuni Allah walaupun bagi siapa nang dikehendakinya. Fakullu man amana bih, maka setiap orang yang beriman dengan dia, dengan Al-Quran, faqad wuffiqa, maka berarti orang itu telah mendapat taufik daripada Allah. Orang beriman, percaya bahwa Al-Quran itu bujur, Al-Quran itulah petunjuk keselamatan. Allah baulah dunia dan akhirat. Bahkan ada sasalanya ulang ngarannya barzakh. Jadi ada dunia, kemudian barzakh, kemudian akhirat. Allah nang baulah termasuk segala isinya, termasuk kita. Lalu Allah baulah buku pegangan supaya kayak apa nang harus kita kerjakan selama di dunia, supaya kita nyaman karena di barzakh, nyaman karena di akhirat. Itu aja. Jadi bila ini kita kepikiran itu kada kawa kita selamat di barzakh, kada kawa nyaman kena di akhirat kecuali dengan berpegang kepada buku panduan nang dari Allah ini. Kenapa maka itu? Karena nang maulah dunia Allah, maulah barzakh Allah, maulah akhirat Allah, berarti Allah lah nang paling tahu. Perbandingan sederhananya itu kita menukar sepeda motor, mereknya napa? Bila mereknya ini ambil buku pegangannya nang keluaran pabriknya itu juga. Bilanya Honda, ambil buku pegangan dari pabrik Honda. Bilanya Yamaha, dari pabrik Yamaha. Suzuki, kayak itu juga. Nang lain-lain kayak itu juga. Amunnya kita mengambil pegangan daripada nang lain. Labihan kayak nomornya, labihan bautnya, lain bang. Sepeda motornya Yamaha, nang dipakai pegangannya buku panduannya Honda, misalnya aja kada cocok lain. Nah kayak itulah nang terjadi kekacauan mulai di dunia ini sudah kacau. Karena di padang apa ngarannya di barzakh sakit, di akhirat sangsara. Kenapa? Nah karena kada memakai buku panduan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Diri seorang ulahan Allah. Kita hidup di bumi, buminya Allah. Kita cagar berpindah ke barzakh, di situ penguasanya Allah. Di akhirat pang limanil mulku yauma lillahil wahidil qahar. Malik yaumiddin, raja di hari pembalasan. Nah, jadi kada ada jalan gitu, aman hendak selamat kada ada jalan siapapun dimanapun Quran pegangan. Baik secara perorangan atau secara kelompok. Jadi aman secara pribadi maksudnya untuk kita nih hendak nyaman hidup, hendak bujur hidup, mesti sesuaikan lawan Al-Quran. Keluarga kita bang hendak jadi keluarga nang baik, nang sempurna. Mesti pegangan di keluarga itu Al-Quran. Nah itulah pulang
satu negara hendak bagus mesti menuruti tuntunan Al-Qur'an. Kayak itulah dunia, amunnya hendak damai mesti menuruti aturan Al-Qur'an. Kayak itu makalah hendak. Kada usah pikir lagi baca carian di lain, kalau ada di barat dapat teori napa untuk kebaikan dan seterusnya, kada betah. Kenapa nah? Karena mereka sendiri paling-paling coba-coba. Amun Allah Ta'ala bang, Allah tukang ulah tadi tuh inya nang paling tahu. Apalagi kan biasa jual lagi ke dalam kubur, nah siapa nang tahu di alam barzah kayak apa caranya nang di situ salaman. Amun kada Allah nang tukang ulah nang tahu. Amunnya kita sudah lawan Allah, kita percaya tak? Bahwa ini amalan-amalan inilah nang akan maulah kubur kita jadi kebun surga. Gawian-gawian inilah nang menyebabkan kubur kita jadi lubang neraka. Lalu nang ini kita hindari, nang ini kita gawi. Itu berdasarkan petunjuk Allah. Kenapa? Karena Allah nang tukang ulah. Kamu nang kada biasa juga kada tukang ulah lalu maatur ini nang digawi, ini tinggalkan. Napa akibatnya kayaknya masuk kubur? Ada tahu juga bang. Para ya dituruti bang alih-alih. Nya seorang aja bingung juga. Kayak apa kayaknya di padang mahsyar bila ini nang digawi diamalkan. Ada tahu juga, seorang kada biasa juga padang mahsyar. Baik Allah nang tukang ulah padang mahsyar, Allah nang tukang ulah timbangan, Allah nang tukang ulah titian siratal mustaqim, Allah nang tukang ulah surga, Allah tukang ulah neraka. Ini nang memadahkan, ini nang disuruhnya, ini nang dilarangnya. Jadi untung benar kita nih untung benar jalan kita sudah bujur aja, yaitu jalannya Rasulullah, pegangannya Al-Quran. Tinggal kitanya aja lagi supaya mempelajari, mencocokkan di mana nang masih salah supaya kita bujurakan, di mana nang sudah bujur supaya kita pertahankan. Fakullu man amana bihi faqad wufiqa. Maka setiap orang yang beriman dengan Al-Quran berarti orang itu sudah dapat taufik, sudah dapat petunjuk. Wa man qala bihi faqad sadaq. Barang siapa berkata dengan dia, artinya ucapannya itu berdasarkan Al-Quran, faqad sadaq, maka telah benar perkataannya. Bilanya melawan pandir orang nang dasar pandirnya Al-Quran, nang melawan nang tasalah. Hendak ke surga itu syaratnya takwa. Itu Quran nang memadahkan dah. Quran memadahkan kayak itu uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan bagi orang nang takwa. Wa in minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiya tsumma nunajjil ladzina taqaw. Satu-satunya nang kawa selamat menyubarang sampai ke titian siratal mustaqim, sampai ke subarang orang nang takwa. Lo kayak ada nama memadahkan, jadi penting untuk takwa kepada Allah. Lalu ada nang kada percaya. Nggak ada percaya itu nang kafir. Kamu jangan biasa juga mencoba. Memang aku kada biasa mencoba, tapi Allah memandahkan di Quran bacaannya dan aku percaya. Orang nang kada percaya berarti kada percaya lawan Al-Quran. Aku kada perlu takwa aja, kayaknya gitu. Silahkan aja. Quran memandahkan kayak itu. Kalau misal tadi tahu ada percaya. Jadi man qala bihi faqad sadaq. Orang yang berkata dengan dalilnya Quran, orang itu bujur, jangan dihual-hual, baik di Asia. Wa man tamassaka bihi faqad hudiya. Barang siapa berpegang dengan dia, dengan Al-Quran, faqad hudiya, itulah orang yang dapat hidayah, dapat petunjuk. Wa man amila bihi, nah lalu orang nang kawama amalakan, nah ini nang puncaknya nah, faqad faz, itulah orang nang beruntung. Nah lihati, jadi orang yang percaya dimulai dengan percaya adalah amanah bihi, itu fit imba itu berucap dengan Al-Quran, tamasak berpegang dengan Al-Quran, pahabisannya amila dengan Al-Quran. Nah, lalu jadi dimulai dengan wufiqa, sadaqa, hudiya, kemudian faza. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang telah menurunkan akan Al-Quran. Az-zikra artinya Al-Quran. Wa inna, dan sungguh kamilah lahu bagi Al-Quran itu lahafizun, yang memeliharanya. Jadi Quran dijamin kada bataha palsu, asli, dipelihara oleh Allah sampai kena waktunya. Dan sampai waktunya itu maksudnya kena ada masanya Quran diangkat oleh Allah. Ketika diangkat itu maka kita buka mushaf, lembaran-lembaran itu kada ada lagi tulisannya.
Jakanya kartasnya putih maka tak tinggal kertas putih, jaka kartasnya kuning tak tinggal kuning, kada ada hirangnya lagi, bersih. Nah, lalu sampai imbah itu diangkat Allah nang ada di dalam hati. Kadingat lagi walau sa ayat sahuruf satu kalimat, kadingat lagi walau sudah hafal berapa ayat takune napa nang di Quran kami ingat kadingat sabuti-buting, dicabut Allah dari kertas, dicabut Allah dari hati. Itu ketika sudah para kiamat. Dan pada saat itu menunggu hari-harinya aja lagi imbah itu kiamat. Dan lebih baik kita kada usah bertamuan nang kakak itu tuh ya kalau lah. Dan karena waktu itu kada ada lagi orang nang beimannya, kada tahu apa-apa lagi Pak. Wa min asbabi hifdzih, dan daripada sebab-sebab dipeliharanya fil qulubi, di dalam hati-hati, wal masahib, di dalam mushaf. Jadi tadilah bacaannya Allah kalau nang memelihara, telah Allah kalau nang menurunkan, dan Allah nang memelihara. Cuma kalau kita lihat di situ bacaannya bukan ujar Allah toh, bukan aku yang menurunkan Al-Quran dan aku yang memeliharanya, tetapi di situ ujar Allah kami yang menurunkan Al-Quran dan kami yang memeliharanya. Itu dia ujar ulama pahamannya tuh pertama, ketika Allah bepadah kami itu berarti secara zahir Allah melibatkan nang lain secara zahir, walau hakikatnya Allah juga. Jadi misal nang menurunkan Allah, tetapi secara zahir Allah melibatkan malaikat Jibril. Jadi makanya bacaannya nahnu, kami nang menurunkan Al-Quran. Nah kemudian nang kedua, nang memelihara Al-Quran dah supaya jangan sampai tarubah, jangan sampai hilang. Itu Allah melibatkan kita. Jadi lalu dipadahkan, jadi secara hakikat Allah nang memelihara. Cuma kayak apa caranya supaya Al-Quran tetap terpelihara? Nah terus kita baca, terus kita pelajari, dihafal dan seterusnya. Jadi kita ini dilibatkan Allah di dalam wa inna lahu lahafizun, sebagaimana malaikat Jibril dilibatkan Allah di dalam inna nahnu nazzalna. Kan kayak itu. Nah, jadi ini maksudnya, makanya bacanya wa min asbabi hifdzih, di antara sebab-sebab dipelihara. Sebabnya zahirnya kan ada memberi bakas nang ianya Allah juga. Cuma di sinilah kita harus terlibat. Kayak apa supaya Al-Qur'an itu tetap terpelihara fil qulub, di dalam hati, jangan sampai hilang Al-Qur'an. Baik sebahagian bagi kita nang kada hafal Quran, seperti ada di hati kita beberapa surah Al-Fatihah, tadi qul ya qul wallah dan lain-lain. Dan bahkan ada nang seluruhnya. Dan karena ini hafal Quran, ada nang cuma sekian juz. Di antaranya wah ini adalah ada di zaman semakin zaman ini zaman maju nih kayaknya orang menemukan teknik-teknik untuk menghafal Al-Quran dengan cepat. Jadi kalau bahari orang memerlukan menghafal Quran tuh sampai 2 tahun ya hanya hafal, kayak itu bahkan ada nang lebih, ada nang 4 tahun. Di zaman wah ini dengan kecanggihan tuh bisa dipercepat. Ada nang cuma di dalam beberapa bulan sudah hafal, bahkan ada nang sampai sebulan. Ada wajib tekniknya menghafal Al-Quran di dalam 1 bulan. Nah, hafal bujur sebulan cuma memang berat juga nggak itu, cuma ada cara-caranya ditemukan orang. Wa min asbabi hifdzihi fil qulub wal masahib, supaya tetap Quran itu ada di dalam hati, supaya tetap Quran itu tersimpan di dalam mushaf, yaitu istidamatu tilawatihi, yaitu caranya. Nah ini nang tugas kita tadi untuk mengekalkan membacanya. Nyamanya kada dibaca lagi hilang, walau sudah hafal tetapi kada dibulik-bulik. Nah, atau sudah ada bacaan Quran tapi kada dibaca-baca, bisa hilang Qurannya, tak kemanakah anaknya aja. Ulun biasa pian saruan lah, biasa saruan. Disuruh orang anu jadi tangyakan satu man sudah hendak mahal. Jadi mah ulun datang kita baca Yasin ya, ambilkan Yasinnya jualan. Mau kada hafal jualan. Kada ada bisian Yasin guru aja. Quran pang jualan. Quran ada ya, tapi tuhuk mencari kada terdapat. Kalau nggak usah mencari mah ada. Jadi Pak Hasan kita baca seadanya aja jualan namanya kada, tapi ingat kayaknya sambung akan baik juga ada bakalan kakawanan tuh. Jadi saya sambung menyambung Pak Hasannya terdapat aja melakotokol syai'i wa ilaihi turja'unnya tuh ya. Nya kan ulun takutan bahan kada terdapat lagi, nah apa ini tabulang bulik tak ke atas pulang tak ke mana hendak mencari melakotokol kada bertemuan.
Ya alhamdulillah kadada Quran. Cuman di antara keanehannya berkesan tadi juga kayak ini pangkitannya amnya Quran tuh kadada baca, kadingat lagi andaknya di mana tuh mencari tahu gue di mana Kak. Baik juga kada takabuh ranjang. Nah, itu contoh benar aja tadi bisa tuh Quran itu hilang kehabisan. Ya cuma men secara zahir wah ini banyak benar Bang Quran di mana-mana ada ya kalau lah. Nah, jadi caranya tadi kayak apa supaya Quran tetap terpelihara, yaitu yang pertama istidamatu tilawatih. Quran itu mengekalkan dibaca. Jadi baik hafalannya tetap terjaga, Qurannya pun kada hilang juga karena kita baca apa. Kan bisa aja dimakan gagak, ya kalau lah bisa aja dimakan tikus, ya kalau karena kada terjaga tadi bisa aja berabit-rabit kena takana apakah. Wal muwadzabatu ala dirasatihi. Kemudian yang kedua mengekalkan juga atas mempelajarinya. Nah, jadi dipelajari Quran itu dibaca sambil ini bagi yang mampu karena sambil tadabbur ngarannya mempelajari isinya. Ma'al qiyami biadabih beserta dengan mendirikan, artinya mendirikan melaksanakan biadabih dengan adab-adabnya. Nah ini akan kita pelajari kayaknya. Wasyurutihi dan syarat-syaratnya kayak apa garang kurang membaca Quran nang bujur. Wal muhafazati ala ma fihi dan memelihara atas apa-apa yang ada padanya minal a'malil batinah daripada amal-amal batin wal adabiz zahirah dan adab-adab zahir. Jadi sebagaimana pelajaran-pelajaran terdahulu ada adab zahir, ada adab batin. Mulai sembahyang taharah, sembahyang, puasa, zakat, haji, ada zahirnya, ada batinnya, kayak itulah juga Al-Qur'an. Wadzalika la buddah dan oleh karena itu kada boleh kada daripada min bayanih daripada dijelaskan wa tafsilih dirinciakan wa tankashifu maqasiduh dan akan terbuka tujuan-tujuannya fi arba'ati abwabin pada 4 bab. Nah, jadi ini satu kitab Kitabu Adabi Tilawatul Quran itu akan dibagi kepada 4 bab. Al-babul awal fi fadlil Qur'ani wa ahli. Bab yang pertama keutamaan Al-Qur'an dan keutamaan ahli Al-Quran, artinya orang yang ketujuh membaca Quran. Dan ini kayaknya di antara gunanya kita mempelajari ini adalah untuk menambah motivasi semangat kita rajin membaca Quran. Nah, jadi ini didahulukan. Jadi kayaknya mendengar ini, kayak tokah untungnya orang yang rajin baca Quran lalu kita hendak membaca Quran. Bagi yang belum bisa tertarik kayaknya untuk belajar membaca Al-Quran. Nyebutnya 2 macam aja kita nih ya kalau lah ada yang bisa, ada yang kada ya kalau lah. Nah, nang bisa tinggal baca aja lagi saling banyakkan pahalanya. Nang kada bang belajar. Nah, itu aja lagi. Nah, nang belajar ini nih kada kalah lawan nang bisa. Dan walaupun ini membaca abata ta'aba jadi bolak-balik gitu aja kah. Itu saban hurupan itu diberi pahala juga kayak orang baca Quran juga sama aja. Ada nang kan taruh 1 juz 2 juz. Ada seorang membaca alif ba-nya aja gin jakanya ditunggalakan bisa 2 juz juga. Artinya dia pulang-bulik kada mau hafal, kada ingat pulang, kada ingat pulang. Ayat itu ujar Nabi itu wallazi yatata'u fihi falahu ajran. Orang nang tabulang bulik tak ya itu perumpamaan mana itu falahu ajran artinya setiap huruf nang dibacanya walau tabulang bulik itu dihitung pahala juga kayak itu maksudnya tuh. Nah, jadi walaupun nang dibacanya hanya hurufnya benar saja kan berataan tuh alif ba ta satu huruf Quran kita hendak belajar baca Quran jadi huruf Quran juga sudah kayak itu tuh hukumnya pahalanya. Kan wala tabulang bulik di situ abata ta aba ba ba jadi bulang bulik itu huruf kayak orang baca Quran juga. Kan atau maksudnya tuh nang orang membaca tapi kada lancar sehingga tabulang bulik kada apa-apa. Tak lamun jangan ada apa tuh berapa kali taknya dihitung aja oleh malaikat 10 kali membaca taknya 10 pahala kayak itu bang. Jadi kada apa-apa jangan ditertawakan nya pahala aja walaupun yang lain sudah membalik seorang masih itu aja lagi tak kada apa-apa biarkan. Nah, jadi walhasil tadi nang belajar pahalanya insyaallah kada kalah lawan nang sudah lancar kayak itu karena setiap huruf dihitung walau tabulang bulik kayak itu maksudnya. Nah, jadi ini supaya kayaknya kita rajin membaca Quran gitu nang belum bisa rajin belajar Quran. Kada apa-apa tak belajar lawan nang ta'anom ini kayak sudah nih cuma kada tapi bisa cucuk lancar belajar cok lajari pang kayak itu kada usah bersusupanan belajar tak tahu berdua lagi bini sudah nang laki bagus bacaan nang bini belum bisa kada usah supan belajar lawan laki.
Kabalikannya bahkan nang laki gin jangan supan belajar lawan bini kayak itu aja tuh lah, biasa aja tuh. Nih kalau eta pa bini pariah misalnya aja nah. Nah, apakahnya nangaran judo ya kalau lah bini pariah seorang buta huruf. Nah, kata bapak nah belajar aja lawan nang bini nih minta lajari. Rame jadinya tah belajar. Jangan penyarikan juga nang guru nih. Jadi yang pertama fi fadlil Quran wa ahli. Keutamaan Al-Quran dan ahlinya. Ahlinya itu orang nang sudah bisa membaca. Al-babusani bab yang kedua ini kayaknya ini maksudnya akan kita pelajari fi adabit tilawati fi zahir. Nang pemulaan kayaknya banyak sudah habis fadilat-fadilatnya itu kita akan belajar adab-adab membaca Quran pada zahirnya. Kayak apa adab zahir, adab nang nampak di luar. Kemudian yang ketiga al-babu salis fil a'malil batinati inda tilawah. Adab amal-amal batin ketika membaca Quran. Nah, jadi ada juga di hati kayak apa, nang di zahir kayak apa, di awak di muntung. Kemudian yang terakhir al-babur rabi bab yang keempat fi fahmil Quran. Kayak apa garang memaham Al-Quran. Wa tafsirihi dan bagaimana mentafsirkan Al-Quran birra'yi nang dengan pikiran sendiri nang dilarang oleh Nabi wa ghairihi dan nang lain. Nang kayak apa garang nang maksud nang dilarang, kayak apa nang boleh, nang kayak apa orang nang berhak mentafsirkan, siapa nang belum boleh. Nah itu kena ada pembicaraannya panjang kita. Nah, mudah-mudahan sekali lagi kita diberi Allah taufik hidayah kawak terus kita mempelajari karena ini termasuk pelajaran penting, pelajaran luar biasa yaitu Al-Quran. Insyaallah karena seterusnya al-babul awal fi fadlil Quran wa ahlihi, yaitu pada keutamaan Al-Quran dan keutamaan orang-orang yang ahli Al-Quran, wa dhammil muqassirin dan mencela orang yang taksir fi tilawatih pada membacanya. Wallahu a'lam. Ini ada pengumuman. Ada undangan barataan pian diundang peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di saru barataan bibinian lalakian di hari Kamis 10 Rabiul Awal. Berarti hari Kamis inilah. Hari Kamis 10 Rabiul Awal bertepatan 7 November 2019. Jam 14 wita sesudah tengah hari bertempat di Masjid An-Nur Bungur. Nah, itu mak dirantau taros di Masjid Pasar atau taros. Atau kalau jalan bypass kayaknya banyak sudah keluar mulai sini belok kanan. Nang akan menjadi penceramahnya Dr. Al-Habib Segap Baharun. Nah kayak itu. Sekali lagi di Masjid An-Nur Bungur hari Kamis tanggal 7 November bertepatan dengan 10 Rabiul Awal jam 2 siang. Nah, penceramahnya Habib Segap Baharun, Dr. Habib Segap Baharun MHI. Nah, mudah-mudahan kita kawat tulak. Al-Fatihah la hadratin Nabi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين من رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل أعمال يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.